abaise kembaro okoro ngondi tayora munyome okore gari go tirimbuka gujimate nga yigari gochi ngada yana tai kunyoma ngukumunyoma ayani oje ngaba bao na ubo kaba kunyomo ogenda busonga ale university lakini atali gukora university ndio kucha kugraduate mama ningo tevi I'll tell you don't worry odange madhi aikunga mati igobona nene tugwakin koligia lakini naranditiri moga lia yogo crusade for 2 weeks ina beta tata William naye biamono asinge nchio ko ngaliga ni enseye naja nanyora naenda abantu basi itubara abange babasi bara kala mukango for example babasi dirimu ate na kaki ense nere no bakongo bana mbai ko skuru busa kora igana abai ri bagana ndiria biamono tona matanga na ari na mangana amange matanga likonderi erimbuatete na bari gokorosi gusiri gukuri bona yo kumanyanga kyo kulira kiagara ndiro sirba ko murando kabarokani gujia bona matanga aya abai buri respond nalo sabaganya abalemi buwe kaiga abanyare oyo kurukumuntu na muntu ta kunyara na bara gotebi gintu nga mambingo koretera ndiga ta barangi igo muntu no mungao na Nyasaye no mungao bana kamwambire ko wiki toroti baba nkuigura ngaba bo kambari ensiyi baro tongo igana inteba ngaterena yadi okumiga bonsiga bosiba kwiririga musaja yakaga oyo makagireka oyo machari yondaga chikule magusina maraba yigisima kagenda abandi baraba mete ngomugako na achache abandi bari bebire abuna baboro kabo abana batigarite igo bakumetinga dadi na achache gusi nao dot to basako taba bantu mbako ngaina nga rio okwereire ngatoikoigu goikuigu otaigueti gombo bori tegera oigwa mangana aya agokonye monte karagwe besaro naigwa maitenga nyoro abantu bagatebanga maisa yoko soma buku takortiki na kinyo monto tigako bekere beso mpesa ndiaria maisa arona bago Bono iwa doro tio mintonta getengo tebi enseye ekere saitani aye nyuomete ni oya asalegete enseye njare gocha gotwara maruaire bantu mbare gocha gokwa asenge nje yorio mube igotigana ara igoro njako mulisi nasaba gosabon ndara chakaiga kitabu kia barumi sano chinke chia 12 montore bwango utari kugireka achake gosomera nje monto kugireka tabasa gonsomera buku akugireka ogocha moyo igubono igone buku toganyite iwe motagete insome buku na ndandi inumo ikaranse na parliament dige kwa nae asayo una senge y'abantu batatu barenga ayomo ebibe bigaso asense na senge yebibe amakweli naboiga amakweli taikera okay noche no muri agaikera abantu barenga bono bons
kiagera bonsi bakode minto gento ki ebibe polisi karansa tata mbuya mo ari ko manyanga mo inchugo cho karansa go cha nalio rankonye bwangu inchugo cha tata kia baba inchugo cha mutu mokoreli inkaite inchugo cha inchoro karansa asinaringa na okonye naye nakiyokora ntebia saji principle I know you do good work utati wachi kulitaya na mumanyi bono buna gukura gonsomera mumumba tere gento getachire boy o mai to iko manya sebo kira buye iwa ateba bono tegerera naye kuguchia matanga wategerera mangana agukwanwo ateba nga kwa achiri ya mtu mmoja dhambi iringia ulimwengu ya korera igo yani gwetera ase omonto through only one man sin entered unto the world. In the world was nice, whereby God said it is good. Yarenge ngiya, ense yarenge nkanyeku, ense yarenge iga, maguta arengo, bantomba akomanire, kiagera Nyasaye bweka na Adamu barenge, agoteba naende Nyasaye, gachikoligerie bintu atongete, akaranga kibyarenge. Akina kulenta irisimu ngakibya rengi bono magoteba bono asingi jiyo monto yo ebibe bigasoa ngaibyasera ekero gosoma se Genesis 3 verse 1 up to 18 egoteba nga Nyasaye igona na rule ibere egoteba nga Nyasaye akairo montori asomogondo Edeni akamoteba nga mosacha aiga no kobera iga no komenya bono nyigu mosacha amatunda arasomogonda onsipi no kolengaki otatiga eri morioka lirara libono mwateba gatigati ateba ngali tuko orali kunne gosoralie ekene surely you will do what? You will die. Yasa akakora mangana yo akakora ngaki akagenda bono igwa omukungu oli no mosachoye ase Nyasaye batigete kereba mukungu oli achigotara bono ase omugondo bono akarama ebugwe yagotabanga agajikurige liri tunda liri nigo lyari kogwenera amaiso number 1 namba ya kabe neri ogusana ruri arenge amarikateba akairo koboko agatwa ekeratua akana ende omusachoye tamoirereti balimo kora tebanga agateba onye toikori kwengentande ebire bintu byawo ekerania the Bible says nga then he gave his husband, which means nga they were together. Ekerebaria ebukwego teba bonsi buliri baria iwa ngonda ha batebya bai omukungu yatara tuli tunderi na abete na tuwalete conversation na ngiti akomobolinga na maene Nyasaye nigaukane tinga moliri tunderi akamotabye yato kaneti agatebeta ngari tukotorari na tokwe na anda agateba iwe buno mo engiteri kamatebe gokwa mokorangaki Nyasaye ngaki atebet ogokwa mokorangaki mwakwe itukomorakune omukungu oria engiteri kamatebe ngagokwa ngokotingaki na ande emorara mukiwa maiso na ande mogwekane Nyasaye igo bangainire naende ekiale ebukwego tebanga bagatongwa asomogweka nongo igo bangainire usembara ngaini ekerebono bali litunda libonsi babe ebukwego tebanga chianga babegete
chigatama bagatigara ng'aki getirianda bona kere bachiko gotwa mato kweros igabuno obucharani bwachagirite tera lini no yachagira bachigosona ebwatukana bakuburenga naboi babugo chimete moino bakuburenga nabo twatonge twegesa kwiki bona obusuku bugachaka korang'aki bugochaka gosoa bona igwa bona tegera ekereje saguche chinsa marogoba chinsa kianda kense yakendire akorangenga Adam where you Adam taikoire ninga nonda nigagochaka ng'a nigotwoboa Nyasaye taramubori ng'aki moboete nigachakire ng'a etwobo Nyasaye gakobori next question mwarire taikoire ng'a entoriete agachaka ng'omokungu oyo kwange igo nande obulemire Nyasaye ng'a anyota mong'a kanga mechando yako aha Nyasaye okobori ng'a bona ayo omokungu inkiege gwakora omokungu ogoteba ng'a neng'itie bona Nyasaye akamagochaka amang'ana akobwatia agoteba ng'a omosacha oyo ase eng'encho kwaigwera mokao maeta abasacha tari bono twachaka koigwera korwa Eden mokungu agoteba ng'a baba Brenda anya maguta tarenga aretana oje bosa nario yugulisi Nyasaye agateba ase eng'encho kwaigwera mokao ense bono nemera amageri ense nekomerera amagwa oyi Nyasaye agotebi bono omosacha ense nemera amagwa ense nemera amageri naende nokora emeremo emekong'u origamore omanya konyora egiokora ng'aki egiokoria bona kio omonto akogenda echiro ayobire echiro ari nechianga agochaka ng'a mia amanya konyora egiako omwarimu nare class 1+1 omwarimu omwana ondo oramosune ng'a mwarimu uyu amene juna nande oragende korakanya ensune emeremo emekong'u omosacha agotara soko kwa soko ari nechiombe agende iyi ng'ombe teikuburwa aruwe iyi nande agende amabuko nande aruwa amabuko ori tata bagotara amaguru bakabosongotara nechiombe meremo emekong'u omae konyora egiokori lakini ande ntagete kogotebi ng'ebukwe nabetebete ng'a you must sweat in order to get what to eat one takong'aina ng'a otabarikiwa birugoro ng'ina bosankara akorete ng'aki torotigwa mosacha bono konyokoreta odediri bono gochakera egwiki gekwera igwana nobokumbi ngo mwereza oikarire more nono bokimo bokubu ayire boikire esani goikorobege obate oborome oikimunu obotakune oruome kurwa wo mae gochaka kogenda obondi bokogenda small intestine na large nkale mwantigete korango igonya no muri Nyasaye agateba ng'a mosacha bono kikwaigwera iga aemere meme kong enseye you will do it obokabenta ochikogenda iga chikoire iga chikogweka emesa gusinkobiri ochikuchweri nakaigure kara ababundi bari bagochweri emete achikotera gusiba aho nebutoke bwangu bagukura nandi barika ememo goikokora emekong'u omanya ko ise yari gocha koba iga
Enseye principe egasaliwa Saitani akayesalia ekerachi koncho kase monto gumani igubuna goteba bono mokungu tegerera bono ekiagera kwigure ngiti enseye yarenge buya baba kesare turubosa se yarenge nkanye kwendonge ya Nyasaye ngakiateba mokungu because now you listen ochia se ngiti igwa bono ekerogo chikoba molito inkomentere obokong iyo tarakura ekerogo chikogiru pat na hande inkomentere obonde mukungu achibunjukere ingigura yeki webo mintu tinko irora abakungu bari no bari kulumona nga ayegachi lero kore omwana erokore ngakyo inkare mwaji de mugantiga korango iga gosema oyo mure haleluya ingakiate mokungu ni comment bono mokungu ndakerwa iga omwana okwa goso mokungu oyo korangakyo yani ine mechando ya mento tune ebibe kanga abakungu bakonyora abana softly ebibi karata mangana makongu kore murito ogatebanga nare konyora chinkaraiga ya nare konyora gente gerosega orojonye gokori chinkara mwana oturanyora ogo chaisika nari chinkara gosere akoringa nkie kekere nyongo ime Nyasaye akarua agatebia mukungu oyo omusacho nandi nakugambe he will rule you bono gochi komwena kurunchiranga kya gotega you know you see I love you nobody again ninko igolide tuka mbona manyiruhi nandi ngaramenyete kaba monti gairu tigo iyaye iwa nari Nyasaye magotebio mukungu oria omusache na kugambire Nyasaye nari chiti gokora omusache oria oteba naende noirane aseriraba ekiageraye neriraba enseye Saitani akayesaria abara banyasaye tuasoma ngasenge je monto yomo ensega sareka bono bwoba ngo gosoma nga chingiti chigasarekana no mwanya bantu bono konyoro monto kolisi chiombe para obwada chiomba kogendera para kwa muburinga ngwakerota jo ngango itere yaya orota jorende ogokandirite uita waso namba 2 otaka mapara ga yoko ira chinda cho engoko buna kwanya igorera iga ego kuminga inche naba moyo rero yagenda kulisi yale ego chikoira na maragobe isenge nje koboete esinyuko so nyumba paka wacha koyunga abana bari karugwisiria engoko ekore ngaki ekiagere insi yiri no buoba Nyasaye ateba naende nokwe oya naserira ba kanga ntoigo kwa Nyasaye ateba goikokwe igo makweli nigarete twe gwetera ase ogokora kwebibe onye tari ebibe kanga ntoigo kwa onye tari ebibe kanga ntoikogota onye tari ebibe kanga ntoikorwara onye tari ebibe kanga ntoikorosa natebeti abantu banenga today it can happen nga obwata magora abere mambi bogokia okonyora accident onyora kogoro ngaki okomo rero no bwata matonsi mambi to gotwara matonsi rero nkoragerore mambi to koragera mambi korwarore ore nyagitari ebintu bigukarangwa abairi bakoretere ebintu birekabatia nakini appetite yogorieta koretinga ki teyo igwa abana banyasaye abamontegererete rero litukeri Nyasaye koa ore moyo amarika goteba etore moyo asengenjo yokobwa kwa Nyasaye
tole moya senge nche mabera Nyasaye. Toli moya senge nche obwate nibo. Toli moya senge nche abana bawo babwate ebintu ebinge. Nigole moyo because of the grace of God. Nigole moya senge nche Nyasaye agotagete igu abana ba minto moikaranse ta. Omusati oyo okolire orogendo mambi naye. Nakini otarakora orogendo agoteba be acquainted with heaven. Bwatana na arari na igoro karabo musanyo igoro tiga koigwa amang'ana Nyasaye koruare amang'ana Nyasaye bwatana monaro kabo musanyo Nyasaye bunango soma ngumusacho yomo imeyebuku orengo musanyo Nyasaye mumanyete oyo konga Abraham awatabanga I know Abraham my friend na kabo musanyo ngo kale mwandi bwa Abraham Nyasaye Bono igu bana buna muri karansta Dorothy nse to basa ko semeri muntu igitabu gya Saburi 27:10 musaje uri yakire kange bichari ebiro 27:10 musaje kumbura abo muntu njira tigote Waikiro. Kumbura bon. Kumbure kia. 27:10. Onya tata na baba baraba bagontiga. Onya tata na baba bakoba bagontiga. Omonene nangire imboyo. Omonene nangire imboyo ngo. Onya ndimo ukanga kimwateba. Abantu ensi nabakogutiga omusacha nabakogutiga omukungu nabakogutiga abairi bawo nabakogutiga nakini oyo otagotigi akoro Nyasaye. Haleluya. Dorothy ominto lero bora abantu bakuyitange mambia they will be far ko yande nga nabakogenda obuiri buwao ore contented nga I'm with my brother. Ometa na akuru omo muromino mokayo kuboka kubulga konyi ndagera tokulia tokora nechi wikisa totokogenda na yacha agirte bano gusalika igona yo goseli guta tigota igweti atanga bana tata baraba bagontiga atanga God will take me Nyasaye nangire oitu wagotigire Dorothy no yo kumanyaro le moyo otari korara otari gosundoka oyo ratare naye chinga gichonsi aserita ya Yesu oyo takogotiga abantu enseye montori otero ngense ne single neken Dorothy we bunge bingosoma Kitabu wiki. Ayu musacho liajide. Bibiti 5 wabu asitwari 22. Toro tibine biao. To basa koira bako ngwase monto. To tebi monto nga. Na hani kwa tebi monto nga ansabesi. Kana api moyo. Oyo nga wa tebi ako sabesi. Ikiara na bora tebi monto nda ako gambe. Na hui kurucha bantu banulite. Bacha andikiti. Te ansabesi. Masaje uli wikiro. Ngio tari kwa tebe. 30:21. De kwa tebe ya ebune kwa tebe. Kwa tebe bone gesa. Nara mangana arenga. Atatu. Akonyegeri tari ako kwegeri. Akonyegeri ense. Naende nare. Anne atanyare koremereria nara yabona igwa matangazo karatika omuntu oyo koburugie chae limo kobaro muruti omusomba torujina so meta ga form 4 agatikero chibese chikabura ko chikujumutu bonero ko sombi chinsi yagedero ko Dimango chiara ko application abo chief.
konya toro chine chisia ko masombe makio ko ira ngoko chirwa to wono chakore ko ba kuchia asare manyaya yugo ngora tebira abantu iga kora don't thinking I go ora forever oko ni ora abantu abantu ko gutire ngasi gutira oko ni ora abandi bagotirimbuka bagiriti ko gutira enga kia ya mongo tira bare naye ko gora ngiki bare ngamwe igureki oko eta abantu na matukonsi bara kore buo kweta matukonsi abantu mbabeigo okaeta abantu bosi chinyombe chichio bonyansi chiko chikoera abantu amatuko bare gotacha turungi eratarani rero no bari nyasao yo rusiri abantu asa tambe nanda asaba bogori tikuchia na semontondo gokumwanya abantu understand tirorengeretio monto moina oroche ngai kwa kanyo chikabati chibekiri chizukaria amagute bibuyua moina aba ayekoko sio bosie emetoliro 20 abara bago chienu nsu motoliro omuntu ago chikosaba bosinga tobekero bosi oboringa na yogo chakonyora monta ko kolie konda guguchikonyora kebo chiguguchikwa okoboringa nekingi kwa ogotenga chore kemo ebesa ebintu mbirenseye mbalenga more naije ebintu mbirenseye bitale unorengerere one day enjere yo mwinete bakendagira lirimo kukaranga tutagiti bantu bande bache liriye chikogunda naliyo tagita abana gitaba bari mata bagokonya ngai bana abana bari iyo yagosinyiri ebiyense tanyara koremereria musacho liteba agaromo omonto otarochi akobo muruti aha ekaro omonto omori akoigote ndagera aya nabo bwata nakini ndagera tokoriki aha nkiki na ekaro moiseke ngoso mole go senchori gide na ekaro moiseke otaigire akonoma ne kero moiseke otanchiri akonyom kala tiga data ekero moiseke nare morochi kenyora omoiseke naro koranga maisa jidi kujimi tato montoraro gocha omotagete otageta maisa yejite kuchimi omoiseke naro koroko gendo kwenyeri nginti naro omotagete anjikunya kwenyeri asakorte ngaki atanga uyo na enyeriga chimbuchiro meyo kwenyeri yoko naro ole borongi ogochikoraga iga ochabaka bolira sura iro musachi obori oraidi sana bantu mbanya korana nayo musacha gwachiro korana bono oyo kwenyeri ogatabi ngo musacha rara kwa bori ngo oyo kwenyeri no yori burungi awo mintense ye abaisike mbaro okoro ngondi tayora munyome okore gari go tirimbuka kujimate nga yigari go chi ngada yana taiko nyoma nguko munyoma ayani oje ngaba bao na ubo kaba kunyomo ogenda busonga ale university lakini atali gokola university ndio gocha kugraduate mama ningo tevi I'll tell you don't worry otange madi aikunga mati ekero moiseke otaroji kieni akoranga ki akonyom aliri nari ko mugasa ngatato onyom oyo nona agotire konyoma nari oire aroje oire akonyoma secretary ya Yesu ewa
ekio mwerio nao moiseke omosomba koba ribaga ry'omokunguria agokorera emeremo moigweki akoba lik oyo okori emirimo ira maji babu ira baba burayo ira baba breda moira maji mwakire yange basi one day ngoko bateki mukarangira kagena ku obe mbere nga mwanyigure bakabo nyasaba siseni ime ya Yesu iro mutori itu. Get to the point. Take a step forward.